Am Numm vun de Stengefort a Giener Scoute soen ech Iech Merci, dass der heihinner komm sidd fir eise Fakelzuch. D'Scouten hate elo puer schwéier Deeg fir bei dësem Wieder d'Buerg opzeriichten. Duerfir si mer dann och frou, dass der zu esou vill hei waart fir eise Fakelzuch. Mir ginn elo hei laanscht d'Gemeng, ënne duerch de Park, bis mer ënne laanscht d'Al Schmelz bei eis Plaz kommen. Do steet de Claudi. Hi. De Claudi. An de Claudi hëlt d'Fakelen of an dann flitt alles op d'Feier. An net deem aneren un d'Jackett halen, he? Komm mat, Nanni. Majo, d'Stengforter Gillen a Scoute maache jo wéi all Joer mar riichten se hir Buerg op. Et ass net ëmmer evident mam Wieder. D'Buerg gëtt opgeriicht fir symbolesch de Wanter ze verbrennen, dee mer nach net esou richteg haten. Mee duerfir wäert en awer elo fortgoen. Wéi der gesitt, eis Buerg brennt. Mir sinn och frou dodriwwer a mir freeën eis dann fir d'nächst Joer dat erëm eng Kéier kënnen ze maachen. D'Scoute soe jiddwerengem Merci deen hei ass a mir soen awer och jiddwerengem Merci deen eis gehollef huet, eise vum klenge Wëllefchen bis uewen bei d'Raro. Ouni déi kéinte mir dat hei net maachen. Mir mussen dem Bauer, dem Henge Pier, kleng Bette Merci soen, deen eis den Trakter léint. Mir mussen dem Gemengeservice Merci soen, deen eis och ëmmer bei allem ënnerstëtzt, wat mer esou maachen. An ouni déi geet dat net. An et gëtt all Joer méi schwéier, d'Leit erbäizetrommelen, fir ze hëllefen. An mir maachen et gären a mir sinn dann och frou, wann d'Leit eis honoréieren an heihinner laanschtkommen, fir bei eis eppes Klenges ze drénken oder z'iessen. De Gaart an Heem vun Hoen huet dëst Joer wéi all Joer säi Familljefest am Pompjeessall zu Hoen organiséiert. Bei där Geleeënheet profitéiere mer ëmmer fir de Scheck un d'Spidol ze iwwerreeche vu Stengefort, e Scheck vun iwwer 1.000 Euro, deen dozou gedéngt ass fir zu Stengefort am Spidol de Gaart, deen do besteet, fir deen ze ënnerhalen an ze verbesseren. Den Erléis fir dee Scheck, dee kënnt aus der Soirée, aus dem Bazar de Bienfaisance, dee mer all Joer Enn des Joers organiséieren, och hei an deene Raimlechkeeten. Dëst Joer hate mer d'Pleséier fir d'Madame Arnold vun der Direktioun vum HIS bei eis ze hunn, déi de Scheck entgéintgeholl huet an déi och profitéiert huet fir eise Memberen eng Partie Fotoen ze weisen, wéi dee Gaart am Ufank ausgesinn huet a wéi en duerno verbessert ginn ass, nei gemaach ginn ass. Mir hunn och d'Geleeënheet fir eis Memberen, fir eng Kéier dee Gaart elo am Juni kënne kucken ze goen. Mir wäerten eis Leit dann och do informéieren, wéini dat soll sinn. Ech wollt dann awer och nach zwee Wiert ganz kuerz dozou soen, dass eist Spengeforter Spidol de Moment am Gaang ass, Diskussioune mat den zwee Ministeren ze féieren, d'Ministesch vun der Santé, d'Madame Lutsch, an d'Ministesch vun der Famille, d'Madame Cahen, Well mir sinn eis bewosst, dass mer eist Spidol mussen erneieren, renovéieren oder eventuell och nei bauen. An do hu mer de Moment, de Comité vum Spidol, eng ganz Partie Schrëtt ënnerholl, fir an déi Richtung kënnen ze goen, fir mat deene Ministèren zesummen eng Renovatioun respektiv en Neibau op d'Schinn ze setzen. Gudden Owend, dir léif Nolauschterer. Villmools Merci, dass Dir den Owend mat eis hei verbréngt. Mir wëllen duerfir vun dësem feierleche Kader profitéieren, fir e puer Memberen ze éieren. Dëst Joer sinn et der 5. Mir haten dëst Joer op eiser grousser Botz ganz vill Leit hei. Mir haten natierlech och immens Chance mam Wieder, wat haut dëst Joer extra gutt ass. Wat flott och dëst Joer erëm war, sinn, dass mer ganz vill Jonker hei haten. D'Jugendhaus war mat enger ganzer Equipe Jonker hei vertrueden. D'Scoute ware mat enger ganzer Partie Leit hei an da waren och Famillen hei mat hire Kanner, wat flott ass, fir wou d'Leit weisen, dass awer hir Ëmwelt hinnen net egal ass an dass et hinnen wierklech drëm geet, dee Knascht, deen dorueter läit, fir deen ewechzehuelen. An dofir felicitéieren ech all deene Leit, déi matgemaach hunn, fir hiert Engagement. Bah, Dir gesitt jo hei e bësse wat mer gesammelt hunn. Dat ass erëm wéi klassesch vu Glas iwwer Béchsen, Pamperse si fonnt ginn. Jee, et ass, et läit einfach ze vill nach an der Natur, wat net dohinner gehéiert. Et ass awer, dat muss een awer och positiv bemierken, elo säit dem leschte Joer manner ginn. Dat huet natierlech och dermat ze dinn, datt reegelméisseg déi grouss Botz gemeet gëtt. Mir hunn awer och hei an der Gemeng de Sigel, dee reegelméisseg duerch d'Stroosse geet, dee vill ewech mécht. An dann ass jo och d'Ponts et Chaussées, déi scho vill ewech mécht, wat dann bei der grousser Botz net méi muss ewechgeholl ginn. Mir hunn, wat mer awer och gesot kritt hunn, et ass ganz vill, well vill Loft elo war an der Lescht, läit ganz vill an de Stécker. An dat ass an de Felder, an dat ass natierlech immens blöd fir d'Baueren och, well wann elo d'Béischten erausgelooss ginn op d'Weed, dann läit do dee Plastik, d'Béchsen an d'Béischte friessen dat mat an dat ass natierlech alles aneschter wéi gutt. En plus do wou herno soll geséit ginn, do läit dann all méiglechen Dreck an do freet ee sech heiansdo, dass d'Leit sech dat net iwwerleeën, dass deen Dreck dee si jo do ewechmaachen, deen hu se herno an hire Liewesmëttel dran. Ech mengen do muss nach vill méi an der Erziehung vun de Kanner a vun den Erwuessenen och gemaach ginn, fir dass mer dat iergendwann eng Kéier besser kréien. Näischtdestotrotz, wéi gesot, war ganz flott. Mir haten elo ronn 80 Leit, déi matgaange sinn de Moien. Mir hunn bal, ech géif soen, eng 20 Pompjeeën, déi och tatkräfteg hei gehollef hunn. An ech wëilt wierklech och de Pompjeeën aus dem Centre d'intervention hei e risegrousse Merci soen, well si, bon, et gëtt ëmmer gesot, mir organiséieren dat als Gemeng an Ëmweltkommissioun, Mä a sech sinn et d'Pompjeeën, déi de Gros vun der Aarbecht maachen, déi d'Weeër zeechnen, déi kucken, dass den Equipement op der Plaz ass, zesumme mam Service technique vun der Gemeng natierlech. Och do e grouse Merci. An dann, wéi gesot, ech hoffen, dass mer d'nächst Joer vläicht nach méi Leit mobiliséiert kréien an fir vläicht nach manner Dreck anzeraumen an trotzdem d'Leit fir deen Engagement ze sensibiliséieren. Ech géif awer och gär profitéieren, well de Reportage dës Kéier relativ fréi ausgestraalt gëtt, d'Leit ze invitéieren. Mir hunn an engem Mount, de 26 Abrëll, hu mer e ganz flotte Filmowend vun der Ëmweltkommissioun. Do weise mer dee Film Demain an do geet et drëm, wien sech kann an der Gemeng am Sozialen engagéieren, eeben och zu Ëmweltsujeten oder aner Sujeten. An do wiere mer wierklech frou, wann do vill Leit de 26 Abrëll de Wee giffen an d'Al Schmelz fannen, fir do mat eis dee Film zesummen ze kucken an och mat ze diskutéieren, wéi ee sech an der Gemeng kann engagéieren zu Ëmweltsujeten an nohalteger Entwécklung.